Zdravo! Danas ću vam pokazati kako možete da napravite novac uz pomoć Short.st web sajta. Potrebno je da se ulogujete preko vašeg Facebooka. Zatim potrebno je da pastujete link koji želite. Ja ću koristiti moj Twitter account. I zatim kliknete shorten. Kopirate i zatim postavite to u YouTube deskripciju, u Facebook, Twitter i ostale sajtove. Ovdje možete da vidite statistiku koliko ste zaradili ovaj mjesec. Dole možete da vidite zaradu po svakom linku i koliko ste dobili pregleda. Kada želite da vidite koliko imate novca na balansu, idite withdraw available balance, to je ono što ćete tek dobiti. Total own income, to je što ste do sada zaradili. Total referral income, to je koliko su se ljudi registrovali preko vas. Total withdraw money, to je koliko ste već podigli novca. Za povlačenje novca možete da koristite PayPal, WebMoney i Payoneer. Isplata je svakog 10. dana u mjesecu. Hvala vam što ste gledali. Doviđenja.